kä Greater Lɔw kiɛ Laŋkɛn County kä Nyirɔl. Ko̱r nan ci tuɔɔk rɛy dhuaar kä Nyirɔl County, canɛ jɛ nɛn, tin diaal kɔn cia nɛn, ko kɛ thuɔɔk kɛn diaal, thilɛ kɛl mi la kac. Ko go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bia kä ŋa̱c ala thuɔɔkiɛn. Ko̱r nan cia tɛɛr tin kɔn ruac kɛ thi̱n kä kɛn dhɔl diaal kɔn tin kɔn cia nɛn kɛ gua̱thkiɛn kɛn diaal bä. Ma niɛm nan nɛn yɛn mi ruac, wur yual Bol Makuei mi ruac ɛ thi̱n bä. Ŋuɔ̱t bä niɛm gua̱a̱dɛ. Ɣän bi riet bä kulɛ wɔnɛ ko̱n ko̱r ca jɛ tɛɛr, ca jɛ tɛɛr. Thilɛ mi dɔ̱ŋ bä la rɛydɛ kä tin diaal kɔn dɔ̱ŋ la detail tin ŋuan kɛn lɔ̱ŋ kiɛ tin ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci wɛɛk kɛ jɛ thilɛ mi di̱t mi bä lat. Lakin bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi lueekä gaat bal yieen di nääc gɛɛkä. Bä bɛ raar kɛ bä gaat bal yieen di nääc gɛɛkä bä kɛ nyɔk kɛ mi lueekä kɛnɛ. Lui̱k ɛmɛ bɛ tɛ confusion mi di̱i̱t kä naath. Ram mi känɛ liŋ agɔaa bɛ wä guiy in biɛl duɔ̱ɔ̱k kä ruac ɛ di. Kä ram ruac kä TV ma nuɔ̱ɔ̱r ni ruac ɛ di in täämɛ. Lakin ram wä ŋɔ liŋ wee liŋ jɔk na ruac kɛ ɣä bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wen ɛnɛ ɛŋu mi latdä. Gɔaa kɔn diaal canɛ jɛ nɛn ko̱r nan cɛ tuɔɔk rɛy gan bal kɛɛliw kä Nyirɔl County kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kiɛ kɔn Lɔw amäni yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Canɛ jɛ nɛn ɛ ɣöö ko̱r cɛ tuɔɔk i̱di. Min bi kul a riet jɛ mɛ nɛy ti kɔn cikɛ dee ni SSPDF, cikɛ dee ni SSPDF, cikɛ South Sudan Defense Force, cikɛ 64 tribe. Kɛ ti kɔn nanɛ tin kɔn ca Laŋkɛn ca jɛ wä nyɔk däk kɛn kiɛ ca jɛ käp kɛn. Kɛ gaat bal yɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ gaat Lɛmbaaŋ na gaat Tiɛl kɛn pa̱nykiɛn kärɔɔdiɛn. Min dan dee ku lar yɛ jɛ mɛn ni. Mi nhɔk yɛn a kui̱ni kun da̱ŋ rɛw kɛɛl. Dee a gɔaa lɔ̱ŋ wee dee yɛn nyuur dee yɛn duɔl. Mi nhɔk yɛn ɛ kui̱ni kun da̱ŋ rɛw kɛɛl, yɛn ɛ yit kɔn te kä IG kɛ IO, yɛn ɛ yit kɔn gabal kɔn te kä IO kɛ gabal kɔn te kä IG. Mi nhɔk yɛn ɛ dee yɛn nyuur la yɛn dee yɛn duɔl. A thilɛ Lɔw ti kɔ̱kiɛn a thilɛ kɛ thil ko̱r in tɛɛr yɛn ɛn täämɛ ciɛ ko̱r IO kɛnɛ IG. Ko̱r in tɛɛr yɛn ɛ ciɛ ko̱r IO kɛnɛ IG thilɛ yɛn. Ko̱r ɛ tɛɛr yɛn ɛ thil Lɔw ti te rɛydɛ ti kɔ̱kiɛn ciɛ kɛ Mor ti la ji̱ Akobo County kɛ ciɛ Ndaw ti la ji̱ Uror County thilɛ kɛ rɛydiɛn. Tin diaal kɔn lat kɛ mi nan wur yɔal i̱ Bol Makuei nan diaal kɛ ka̱cni wä tɛk kɛ Mor jɛ naŋ kuɔr i̱ kɛ ciɛ Ndaw ri jɛ naŋ kuɔr wi̱i̱ jɛ naŋ dhiec. Ti diaal kɔn kɛ ka̱cni thilɛ kɛl. Gaat da̱k kan i̱ dhorikiɛn. Ram ni kä payamdɛ, ram ni kä payamdɛ, latkɛ ni nyinkiɛn kɔn latkɛ kɛn. Kɛ maliɛn nan te rɛy dhɔaariɛn kä Uror County. Gaat ti la gaat Akobo County kä Akobo West, latkɛ ni lɛtkiɛn bäth guɛckɛ ni tay dɔɔr, kui̱ mi kɛnɛ ma cuc tuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ kɛ ram kɛl mi ci wuɔ̱ŋ wi̱ni. Kɛnɛ kä wa̱a̱t guɛckɛ ni ɛn ɛmɔ. Min kuɔlɛ go̱o̱ri nɔ a lar jɛ nɔ kɛ jɛ. A ɣöö ko̱ri nan ci ben rɛy dhɔaarun in täämɛ kä Nyirɔl County. Bɛ dhɔrun bɛ gaat tin tiani tin pay dap kɛ män kɛ dɔŋ, kɛ dɔŋ män kɛ dɔŋ wuni kɛ kuakun bɛ kɛ jakä bikɛ jiääk kä ci gueydun kɛnɛ yir gööl cɛ jiääk. Kɛ ko̱r mɔ mëë dan mëë yieth naath cäŋ ni Gaa-jaak mëë yieth kɛ ji̱ Maiwut kärɔɔdiɛn wi̱c can puɔ̱t kɛnɛ ko̱r cuɔl giɛt kän kɛ räth kä ɣöö dee ɣɔɔkiɛn dee kɛ pɛy kɛn kamnikiɛn. Kä räth kä ɣöö nɛnɛ dee dhorkiɛn dee kɛ tuaŋ rɛy kä rɛy Maiwut kärɔɔdiɛn. Ku yieth ni kɛn la dee ni da̱ŋ rɛw. Min kualɛ nyuuth ni jɛ gɔaa ɣöö jiö yɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ Nyirɔl ti la gaat bal ti kɔn yieth tin te kä IO kɛn ti te kä IG dee yɛn nyuur ala yɛn kärɔ̱. Min tɛɛr yɛn cɛ jiɛɛn kä IO kɛnɛ IG cɛ wä caŋ dhɔrun. Ku mi pɛɛ yaŋ ciɛ mi gɔaa. Mi naŋ yaŋ gatdä kä 12 ti̱c. Manɛ mɔ dee ku la ko̱r kumɛ di. Manɛ mɔ ma ciɛ ko̱r kumɛ ɛ ko̱run ni ɛn dee ni ja̱a̱n mɛ yi ben wal mäc mɛ cikɛ ben ɛ kumɛ South Sudan kɛɛliw. Thilɛ ɣɔk, thilɛ ɣɔk tiɛ naŋ. Cɛ ɣɔk jiɛn ɛ cieŋ ɛ nɛɛ gua̱thni kä känɛ kɛ naŋ. Tëë cɛ lat cɛ ma thuri töl cɛ dɔŋ nä cɛ män nä cɛ ŋu lɛl cɛ ɣɔɔkun ɛ päl. Ram mi cɛ ŋa̱a̱ ɣɔɔk ɛ bä bɛ bä bany piny ɛ wanɛ mɔ. Lakin mi naŋ yaŋ kɛnɛ kä cuɔth ti̱c kä yɛ kä yɛn ka bal kärɔ mi luni ɣöö lui̱k ɛmɛ bɛ jiɛɛn kä yɛ ji̱n ma ci wen kä laŋ yɛn a gaar diaal kɔn la gat ka bal diaal ca juɔc kä cuil. Kɛ ji̱n wur mi yɔal wur mi la cual Bol Makuei kɛ ma bo̱o̱ dhɔl kɛ Patot kɔn nuŋ jiɛ kɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Ath kɛ yɛn gaat kɔn la gaat ka bal kärɔɔdun. Mi wee känɛ cia nyuur kä dhɔr gaat bal nan bɛ la baŋ. Min dɔ̱ŋ diɛn message na dɔ̱ŋ dee nyɔk käm yɛ Lɔw ti kɔ̱kiɛn kɔn ti kä kɔn ti ni da̱ŋ rɛw. Nɛ mɛ te ro̱l gan balɛ bɛ rɛy gan bal bɛ jakä bam. Bɛ rɛy gan bal bɛ jakä bam. Mi wɛ kään ɛ cia rɔ läk thi̱n ɛ ɣöö bia kä luee banɛ a guɛy nɛn ɛ ɣöö bi ji̱ kööp nyieny kärɔ, bi ji̱ ciɛn da̱k nyieny kärɔ, ji̱ wuror nyieny kärɔ, bi Gabal bikɛ nyieny rɔ yɛmɛ tekɛ ko̱o̱rɔ. Nɛ mɛ thim bi luɔth thi̱n yɛ Lɔw. Min dee go̱o̱r kä ɣöö dee lar ala ɣän. Kä TV mɛ la ruac ɛ thi̱n kiɛ pec mi dee lar kä ɣöö mi nanɛ ca tɛɛr ɛ gaat bal yɛn kärɔɔdiɛn. Ciɛ kumɛ ɣac ɣöö kɛnɛ kumɛ ɣac ji̱. A dhɔr kɛl ɛ dho̱r ti ca maŋ ni rɔɔdiɛn ti nyieny ni kɛn. A jɛn nɛ nanɛ cä nɛn nɔmɔ. Lɔw tin kɔ̱kiɛn tin ŋot kanɛ mɛ kanɛ la̱t. Cikɛ Lɔw diaal ga̱a̱c nyɛ weth kɔn lar na thuɔ̱k. Kɔn banɛ thuɔ̱k banɛ la̱t. Ko̱r nanɛ tuɔɔk in täämɛ min tɛ̈r kɛ rɛy gan bal cikɛ Lɔw diaal ti kɔn ti thi̱n. Mëë duɔl kɛ jäkä Padi̱ŋ thilɛ ciɛn da̱k yɛn ti yio̱w thi̱n. Thilɛ gat Nyabiɛl di nɔy kɛnɛ Nyaŋ di nɔy ti yio̱w thi̱n. Kɛ Paduec di nɔy thilɛ kɛ. Gaat mor kui̱ mëë ka Akobo West ka nak rɔ̱diɛn a kärɔ kui̱. Ciɛn da̱k ka nyuur a bit kɛ. Ca rɔ̱diɛn lat mal yɛn nanɛ ci ro̱ŋ rɛydiɛn. Cɛ ro̱ŋ kä kɛ. Mi gɔaa kɛ kɛ a lɔ̱ŋ ɛn täämɛ ni ɣän nhɔac ɛn ta̱a̱ nanɛ a lɛl ɛ kɛ. Lakin nɛ mɛ te rɛy gan bal ɛ thilɛ Lɔw diaal ɛ ti thi̱n. Ɣän ba tuɔk kɛ kɛ ɛ la ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn Gabal kärɔɔdun mi nanɛ bi Lɔw wä go̱o̱r bɛ wä ben kɛ jɔak kä ɣöö mi wä Gabal wa ɛ liŋ ɛ kɛn ɛ mi nan tɛɛr kɛn ɛ ɣöö cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ bi Lɔw ti kɔ̱kiɛn. Ba liŋ ɛ kɛn bi kum mi nan rɛy Lɔw kɛ li̱w bɛ lät ɛ la jɛn. Bi kum ɣac ɣöö kɛnɛ kum ɣac ji̱ nan ba rɔ thiec ba rɔ ŋa̱c ɣöö kɛnɛ ŋu mi tɛ̈r kɛ kɛn. Kuɔn täämɛ mi wä thiec kɛn däm ni ji̱ ram mi guic ɛmɔ kä liŋ ɛmɔ mi tɛ̈r kɛ kɛn däm di yɛ jiɛl ŋu tɛ̈r kɛ kɛn. Ma opposite dan ɛ pay nä wanɛ kä Akobo West. Cia liŋ ɛŋu mi ci Kiir lar kɛ kui̱dɛ. Ɛŋu mi canɛ jiäk kä Riɛk Ga̱a̱c mi ca gɔ̱r kɛ kui̱dɛ. Mi tɛ̈r kɛn däm bä wanɛ mɔn täämɛ bä yäŋ yɛ mac ci wen kä lak nä ciɛ wur yɔal Bol ma kuec nä bä ɛŋa thiec jɛ mɔ. Ɛ luar mi näk ni naath kärɔɔdiɛn. Ɛ kä ku gɔw rɔ̱ näk kɛ kɛn sultat in di̱t kɛ wä kɛn kua̱r rɔ̱diɛn kua näk kärɔɔdiɛn kä innocent tin kɔn. Tin caap tin tiaar caap ti kɔn thim ŋa̱c kɛ kɛn gaat kɛn mänɛ kɔn derɛ kään mi cikɛ dee tekɛ yey. Ɛ ɣän ɛ bɛ la lueŋ mi bi wä kä yɛ yɛn nɛy tin kɔn la Gabal kärɔ̱ a thul ɛ la Lɔw diaal min bä lar jɛ mɛn. Lɔw nɛmɛ mi ken yɛn diɛl ŋäc ɛ gɔaa. Wänɛ bia thuk bia thiɛl a raar. Ka Lɔw yɛn ɛ diaal ɛ wur ɛn pɛl kä yɛ dära gat ko̱r gat luaak rɔan. Yɛn ɛ kɔn ɛ kui̱ ɣac ɣöö kä te kui̱ ɣac ji̱ yɛn diaal ram dee pɛl kä yɛ dära gat ko̱r gat luaak rɔan. Ko̱r gat ko̱r gat luaak cɛ na jiö cuamɛ mɛ ca yuɔr ilɔ kä mɛ. Ɛ cuamɛ bo̱r mi buɔy ɛ pap. Cäŋ jɔk thilɛ cua thilɛ ri̱ŋ mi duŋ ti̱i̱t. Nɛ mɛ go̱o̱r jɛ banɛ guiy kɔn Lɔw ɣa̱ ram kɛɛl mɔ jɛn dee pɛl kä yɛm. Mi ŋi̱c jɛ wun ɛnɛ nɛ mɛ nak kɛ naath mɛ nɛ mɛ ci ja̱a̱ŋ bɛ latdɛ. Mɛ nak kɛ ni ɛna. Ɛnɛ mɛ mɛ nak kɛ ni jɛ naath. Yɛ Lɔw diaal kɔn Lɔw diaal mi cia ku nyuur la yɛn cia bi guiy nɛ mɛ wun ɛ mɛ mɛ nak kɛ ni jɛ yɛ. Täämɛ yi gat ko̱r gat luaak guiy rɛy dhuaar kɛɛliw. Cɛ cuɛ cu guiy la wun ɛnɛ ɛ mi. Nak kɛ ni jɛ naath cɛ rɛy dhuaar kɛɛliw cɛ moc kɛ mal cɛ te thi̱n. Wurwur na däŋ ci wä thil ji̱ ɣac wä tia tia thi̱n. Kä ca guiy kɛn ɛ wä, okay. Ɛ wä bi kɔr nä kɔn ciɛn da̱k kärɔ ga̱a̱c cɛ bi ŋuan ɛ nɛ rɔ lɛ pal piny. Bi nɛ lɔ jiɛc gua̱a̱k kä nɛ duɔl kɔn ɛ kɛ kɔ thil ji̱ ɣac wä ciɛn da̱k tia duɔl kɛ. Ciɛn da̱k kä Wurwur County tia duɔl kɛ. Lakin ŋa̱c ni jɛ wä rɛydiɛn kɛ ji̱ ɣac wä. Lakin ca pal piny ɛ kɛn kɛ go̱r kɛ jɛ bi ca bi kɔn te kɛ rɛy ciɛn da̱k kä Wurwur County ba rɔɔdiɛn pal piny. Ɛn tɛm dhɔr ciɛn da̱k ɛn tɛm pal ɛ rɔɔdɛ. The same, mɛ te rɛy gan bal ɛ ji̱n wun mi yɔal Bol Makuëë ko̱ ci ku nyuudä wec Laŋkɛn. Mi guur jɛ gaat bal yɛn ɣöö bikɛ luny, bikɛ luɔc ni kɛɛl ɛ, bikɛ luɔc ciɛŋ ɛ kɛɛl kɛ ca kuɛn ɛ kɔn. Bi kumɛ ɣac ɣöö bɛ ŋuɔ̱t la kumɛ ɣac ɣöö. Cu lɛ jiɛn kä Laŋkɛn kä headquarter kuɛ nyɔn lo̱ŋ kä Laŋkɛn. Bi ciaŋ ɛnan ɛn ci kulɛ jiääk ɛn täämɛ bɛ rɔ kulɛ nyɔn liɛŋ kä yɛ. Mi wi̱i̱ nyuur Laŋkɛn kä wi̱i̱ lar headquarter jɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ciɛ bä headquarter ciɛ Padiŋ. Bi gaat bal in cap tin kɔn diaal, cap gaat bal kɔn ciɛ läŋdi diaal kɔn. Bi ram mi lo̱w jɛ wä wuut dɔɔr bɛ nyuur. Bi ram mi nhɔk jɛ wä bɛ wä kum ɣac wä, bɛ wä kum ɣac wä. Bɛ kulɛ jɔɔc wä kum ɣac wä. Ɛn kum mi ran ti thi̱n ɛ kum ɛ kä mi mi̱i̱t ɛ dɔɔr ɛ kum. Bi wi̱i̱ rop ni kɛn kɛ da̱r. Bia i̱ wä tëëri caap cia bi la la ni wä cie nyäŋ wä cie nyar kuay kɛnɛ cie läŋ. Thilɛ yɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ mi dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Riet ɛmɛ bä loc kä ji̱ ji̱n a Ga̱nya Nyäweth, Ga̱nya Nyäweth. Akobo West, jɛ Akobo ca kuëth nhial ɛn ca inäk la wä nak jɛ la wä. I̱ cieŋ a kɛn i̱ cieŋ a thɛlɛ jɛ. Kɛn kɛ yieth i̱ cieŋ a kɛn i̱ cieŋ a. Mi ji̱ raan nyirɔl naŋä kɛ rɔ kɛɛl wä biɛ ŋa̱c wä ji̱ Akobo kɛn kɛ yieth i̱ cieŋ a kɛn i̱ cieŋ a. Yieth ni kɛn kɛ kumɛ SSPDF, South Sudan mäni mi yɛn tɛm. Kanɛ naŋ thuk duël thɛlɛ yɛ. Min ki̱t kɛ mi naan kɛ naath mi ki̱t kɛ pan wi̱i̱ ŋa̱t ikä. I̱ nyar kuay i̱ cɛ laŋ ken cua̱l. Do you think wen ɛ tɔ̱ kɛn kɛ dee ni SSPDF? Ku cɔl rɔ nyar kuay i̱ cɛ laŋ ken cɛ cua̱l. Ga̱y Nyaweth la liɛŋ ni tin kɔn lat yɛn kɛ ciɛ comment section du. Biɛ lat ala wä liŋ i̱ jɛ wä ba wä bi i̱di. Ciɛ ɣän kɛ rɔ bi jɛn comment section du mɛ dundu. Kueth nya lɛw ca näk Akobo nak jɛ la ran SSPDF. Thilɛ cieŋ ŋak ni cieŋ ŋak i̱ ben kä thilɛ cieŋ ŋak i̱ kiɛ. Kɔn cie nyar kuay. Thilɛ wee gaa lier yi kiɛ, thilɛ wee jak gueth, thilɛ wee ciem buɔy, thilɛ wee jak juat yi kiɛ thin. No, thilɛ yɛ. Kä cɛ bi tuɔɔk. Bi ben ni a SSPDF jɛn mi wee luny jɔw, kɛ kɛn bi bi yiëë kɛ muɔr kɔn la ji̱ Akobo. Kɛ kɛn kɔn bi bi yiëë kɛ ciɛnda. Mɛ ca lat dee rɛy gan bal ma yɛ gɔaa. Ram mi lo̱w jɛ yo̱o̱ ca lat ɛ wee mɛ ca lat ɛ yɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Ram wɛr wɛr kä mɛ kui̱ mɔ ji̱ ram mɔ. Kɛ ya duŋ guɔrɔ ya dee lat cäŋ. Kä ba wee ca dee lat na. Min a mi bɔkɛ bɔk bä kiɛt mi a dol pa tuudɛ. Ɛ ji̱ wee ciem ba nä yɛn ciem ba nä bia wee cien tiaŋ kɔn la yieth yɛ. Ɛ ji̱n ŋot ɛ SSPDF. A jɛn kulɛ ben kɛ ɣämɛ kä bäkɛ bä kiɛt ɛ nyɔk. I̱ ciɛ nyar kuay i̱ ca laŋ kɛn i̱ ca cua̱th ɛ kɛn. A jɛn kulɛ ruac kɛ ɣämɛ la̱rä jɛ wee yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kɔn yɛn gabal kɔn te kä ɣa̱c ɣöö kɛ gabal kɔn te kä kumɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ la yɛn. Thilɛ lɔw diaal thi̱n ku ɣämɛ te dhɔk run ɛn täämɛ cɛ wä duɔ̱ɔ̱m i̱ jiääk. Which is la luɔtdä jɛ la thuɔ̱k kɛ ɣöö ca nɛn kä ca liŋ. Ɣän bä thuɔ̱k lat kɛ ɣöö ɣän ca ŋä dap rɛydɛ rɛy lɔɔkä. Ca ŋä dap wur ɣöö ɣän dap nyi rɔl ɣän dap kä Akobo ɣän gal lɔɔkä. Actually thilɛ gua̱a̱m wathɛ lakin bä thuɔ̱k bä lar rɛydɛ. Mi nanɛ ca lat kä Laŋken rɛy gan bal diaal. Ciɛ kumɛ kui̱nikiɛn diaal. Cɛ jiɛn kä kumɛ ni da̱a̱r rɛw, cɛ jiɛn kä IO, cɛ jiɛn kä South Sudan Defense Force, kä kumɛ kiɛt cɛ rɔɔdɛ woc. Ɛn täämɛ kuɛ a loc, kuanɛ loc kuɛ a loc ni nyuur. Ŋu yɛn loc nyuur ɛ jɛn mal nan bi bɛ rɛydun nan bi dhɔrun kulɛ jaak gɔaa. Kä ɣä dee lar kä ɣä riet ɛmɔ a wëë kä yɛ, yɛn gaat bal kärɔɔdun, yɛ lɔw bia guiy yɛ gɔaa nɛmɛ. Bia guiy yɛ gɔaa nɛmɛ a ɣöö nɛmɛ ca ka̱m yɛmɛ. Ɛ mi jiääk mi derɛ go̱o̱r ɛmäni yɛn nuääri tin kɔn te kui̱ kiɛɛr. Yɛ lɔw ti kɔn te ni kui̱ kiɛɛr ni kä Juba. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ jiääk ɛ yɛ. Cia dee guiy la ɣöö mi gɔaa. Kä ɣä dee lar yɛ ruac mi ciek kɛn ɛmɛ, ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nɛy tin kɔn te kä Nyirɔl, kui̱nikun da̱ŋ rɛw kä IO kɛnɛ ɣa̱c ji̱, cɛ jiɛɛn kä kumɛ min kumɛ ni da̱ŋ rɛw, cɛ wä ciëëni ci nɛy ɛ lo̱k kɔn nuääri kɔ̱kiɛn. Kɔn lɔw ti kɔŋ ci nɛy ɛ lo̱k kä nuääri kɔ̱kiɛn ci nɛy ɛ lo̱k. Nhɔk nɛy ni ɣöö bia ben nyuɔ̱ɔ̱rɛ la yɛn kärɔ̱. Kɔn tin kɔn kɛ naan diɔ̱k. Let's say kɔn tin lɔɔk kɛ naan diɔ̱k. Kɔn tin lɔɔk kɛ naan diɔ̱k. Mi thuk kɔn ti kɛɛl bɛ thuɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛɛn. Ji̱n kɔn ti dɔ̱diɛn dee riɛl ɔmɔ ɣöö mi la̱t kɛ kɛn ɛ gɔaa ɛ. Ciɛ mi li̱w kɛn ti mɛ gal Laŋken ɛ la kɛn kärɔɔdiɛn. Ciɛ mi li̱w kɛ kärɔɔdiɛn kɛn pa̱nykiɛn. Dee yɛl ɔmɔ ɣöö gal bal kɔn dee kɛ li̱w ji̱n kɔn ti dɔ̱diɛn ɛmɔ ku te kä Akobo ji̱n ji̱ ko yɛn ji̱ Kobɛ kɛ ji̱ Wuror. Mi li̱w kɛn ɛ tɔ̱ dee riɛl nɔ. Ci thil ram mi dee lar ɛ gɔaa ɣöö dee gal Nyirɔl dee kɛ li̱w. Lakin canɛ kɛ dee luɔ̱ŋ kärɔ̱ kä kum da̱ŋ rɛw ti jiɛɛn ɛnɔ. A ɣän ruac ɛmɛ a wä lɔcdan kä ɣöö gaat bal yɛn kärɔɔdun thil ram mi bi yɛ luäŋ. Bi yɛ luäŋ yɛn kärɔɔdun. Cuil cuɔrɛ wëë thi̱n yɛn nɛy ti kɔn dee ŋa̱t kä ji̱ cuil lä kɛ nyuur yɛn nɛy ti kä Laŋken ɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Ani ɣöö headquarter ji̱n wur cɔal i̱ Bol Makuëëc. Mi nhɔk wi̱c jɛ ɣöö gal bal yɛn bikɛ lɔ tekä kɛn la kɛn bikɛ nyuur la kɛn bikɛ ruac la kɛn kärɔ̱. Caap ti kɔn innocent kɔn ku dee ni IO ti kɔn ŋa̱c kärɔ̱diɛn ɣöö dee ni IO. Ku nyuur kɛ kɛ ku headquarter dun kuɛ nyɔk luc jɔk ku bi nyuur kɛ Laŋken bia nyuur. Bi ji̱ IO bi wi̱i̱ jiɛ wi̱i̱. Jɛ riɛn na nɔŋ diɛ kam yɛn nɔmɔ bi lia̱a̱ na nɔŋ ci ben kam mi ci yɛn ikun bɛ rɔɔdɛ cuɔ woc. Riɛn dɔ̱diɛn bɛ wä kä Bɛ wä kä kɔn kä yɛn nɛy tin diaal kɔn dɔ̱ŋ ruac kä social media. Tëëkɛ ni ruac kä social media nɛ. A tämɛ ruac Ji̱käny, gat män Ji̱käny kɛ gat Ji̱käny ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r raan tɛɛr yɛn yɛ Lɔw. Gat ciɛ ko̱r mi gɔaa jiäkä kɛ yɛ. Nɔmɔ a ca tɛɛr rɛy dhɔaar. Ka bɛ jɛ cuɔ̱k. Cɛ wä tekɛ nɛy ti kɔŋ ruac, ram mi dɔ̱diɛn ci wä ruac bä kä ji̱ Pan Jak, ram na yɛ ruac kä ji̱ Betiɛw ɣöö ko̱r mɔ jiäkä. Kä Nuääri diaal kɔn ruac. Tëëkɛ nɛy ti la wakä loc, nɛy ti la wakä loc cä ŋäc kɛ kɔn Lɔw la loc kɔn kɛ tɔ. Kiɛ kɛ ram mi ci nhɔk ni jɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ raan Lɔw kä la nhɔk ni jɛ ɣöö bɛ loc kɛ luɔc na loc jɛ. Ko̱ ca jɛ lar ɛ ɣöö yɛ Lɔw kärɔɔdun gar cuɔrɔ nɛ ko̱r mɔ guɛy rɛydɛ. Cɛ wä tekɛ nɛy ti ruac ti la lar raan ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän nyin Lɔw kä kap rɔɔdun cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn nɔmɔ ca päl wäni kɛ kɔn ni̱n la ruac kɛ yɔ ba päl ba bi liŋ kɛ social media kä raan ba päl ɛnɔ. But go̱o̱r jɛ ba ruac thi̱n ɛn täämɛ. Nɛmɛ di näy gɛɛkä, kɛ duany gɛɛkä, kɛ thia̱ŋ gɛɛkä, kɛ lak, kɛ kar gɛɛkä, kɛ lek, kɛ buɔl, kɛ kɛn gaat, kɛ nyiee manikiɛn diaal. Aŋa dan bä go̱lä mɔ kä kɔn. Ram mɔ bä go̱lä kä kɔn aŋa. Kɔn diaal yiɛth kɔn rɔ̱dan kä gɛ̈ɛ̈k kɔn diaal. Aŋa bi go̱lä mɔ. Mɔ dee lar ran a wä lar ɔ i̱ kɔn ci nyɛ ŋuut ti ci bi ben kä nyin kɔ. Kä nyinkun puɔ̱nydu thilɛ i̱ thi̱n ram mɔ. Kä Nuääri mëë nak kɛnɛ kä Jubɛ ni ŋi̱i̱c kɛ Wulɔk kɛnɛ ŋi̱i̱c kɛ Lɔak kɛnɛ Gaa-jiök kɛnɛ Ji̱käny. Lat Jɔɔr kɛ ji̱ Bentiu kɛ ji̱ Pan Gak ŋi̱i̱c kɛ kɛ ba wä ram mɛ cɛ tekɛ ciɛ Nuäär. Ciɛ Nuäär dhuaar mɛ nɛ te Nuäär riali. Kä mi tɛk mi näk Lɔw dee kän i̱ Nuäär kɔ̱kiɛn ruac thi̱n. Kä mi tɛk mi näk Ji̱käny dee kän Nuäär ruac. Ciɛ mëë jakɛ näk ni ɛŋa mi kän bɛ raar kɔn. An bɛ raar mɛ ni jiöw la gueekɛ. Lo̱k mi naan ɛ la̱t kɛ rɛy dhuaar kä Nathir. Mëë cɛ tuɔɔk kä Pan Jak inɔ. Ɛŋu mɛ kän kɔn ɛ lo̱k, ɛŋu mɛ kän kɔn biɛt mëëdan. Kä ji̱ ram la lar jɛ mɔ min ku la Nuäär kä ji̱ ja̱a̱nikä. Lɔw dee kɔn mi ji̱ kɛ jiɛn ɛ mun dan mɔ ku yɛn i̱ la lueek kɛ kɛ lɛ lo̱o̱ ɛ wä jiök kɛ yɛn i̱ cuɔr ɛ näk kärɔ. Ku mi nan i̱ jiök na i̱ näk kärɔ. SPD a mëë cɛ wun wal jɔm. Wal mäc mëë cɛ wun rɛy lɔɔk kä tɛɛr ram mi cia liŋ mi ya kɛ jiök mi a lɔw jiök lɔw i̱ cuɔr yiëëk kɛ kumɛ. Ko̱ tämɛ yɔ̱ɔ̱ŋ yan wee lar kɔn thuɔ̱k. Ba ɣɔw yi̱ wä jiök ji̱n ŋa̱ ruac ɣɔw ji̱n ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ja̱ŋ yam yɛn ni jɛ yam kɔn ni jɛ kä social media lo̱k ni wä ca wee lueek kɛ ji̱ bi liŋ ni wä ŋa̱ mɔ i̱ ja̱ŋ. Bi raan jiök ɛ ja̱ŋ wal kui̱ meaning kä mi naan ruac ɛ thi̱n. Dee kumɛ South Sudan mëë cɛ ben wal mäc rɛy lɔɔkä. Kɛn döör Nuääri da̱ŋ diɔ̱k diaal aŋa ci jiök yɛn lɔk yuɔr yiëë kɛ Ji̱käny. Cuɔr yiëë kɛ ci Ji̱käny cikɛ ben a jiök yuɔr yiëë jaak. Ciɛ ji̱ Pan Jak ben Greater Pan Jak kɛ wee yɛn cuɔr yiëë kɛ kumɛ kiɛ. Kiɛ kɛ ji̱ Bentiu ci ben tɔ. Yɛn ciɛ maar kɔn kɔn kulɛ ruac kɛ wee ca kɔn dee luɛɛ. Ca dhal ni kɔn ne nuɔ̱ŋ ko̱r mɛ banɛ cop ni kä Akobo East kɛnɛ Barmac kɛ Cuil. Ca dhal ni kɔn ni. Kä tääm mi ca kɔn ku lɔ yuɔr cia̱a̱m bo̱r in buɔy in puɔth jɔk i̱ yɛ kɛ galam ɛmɛ. Kä ca nɛn ɛ Nuääri diaal tin kɔn ɛ ɣöö nɛ i̱ kɔn nya̱a̱ nak rɔ̱diɛn kɛ kɔn kärɔ̱. Guic yɛn ɛ derɛ gɔaa kɔn dee kän ca kɔn lueek. Kɔn pa̱ny kɔn dee kän ca kɔn lueek ram mi tekɛ yiey Nuäärä. Mi tekɛ yiey Nuäärä derɛ wee ciɛ maar kɔ ti ri cuɔr ɛ näk nɛ mɛ cɛ la ba. Mi tɛɛr yɛn ɛ tämɛ ba kä thuɔɔk puc. A mi tɛɛr kɔn wanɛ wee guic kɔn ɛ la kɔn lɔk kärɔ̱dan. Thuɔ̱k dee tɛɛ weni. Min kuakä juɔc kä dɔɔr in gaat kɔn rɛy nhial in tämɛ pan ɛ a ku juɔc kä dɔɔr kä Laŋkɛn. Te thuɔ̱k dee weni kɛn tɔn pen kɛ kɛ kuän wanɛ kä Akobo West. Te thuɔ̱k dee weni. Nɛy ti kɔn li̱w kui̱ Kiɛɛr thilɛ gua̱a̱m wakä la̱t thi̱n ɛ bäŋ ni bikɛ ni kiɛn thilɛ Kiɛɛr mi ŋäckɛ. Kulɛ gɔaa nɛy ti kɔn li̱w kui̱ a i̱ ɣöö kɔn lɛ te thi̱n. Kɛ kɔn ŋäc kɔn ɣöö li̱w i̱ dhaadu kɛ ar dɛp kɛ ɣöö gaŋ ni lɛndu. Kɛn gaŋ ni lɛn ŋa̱ kɛn ɛ ŋundiɛn gaŋ kɛ kɛn ɔ. Mi canɛ wee nɛn kɔn dhaadu ma dee kɔn ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ thil nyuuth. Ko kɛn ɛ ti mi nyieeny kɛ dhɔɔr ran ɛ nakä kɔn ɛ kɛn. Dee kɔn kɛ lɛ jiök gar kä mi nakä kɔn lɛ ŋu. Kɔn ɛ yit kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ wee mi tɛɛr kɔn ɛ thuɔ̱k. Ni yit kɔn ɛ nakä kɔn kɔn te mi nakä ran kä kɛ. Mi ca wee wa bikɛ dee lat jäŋ ɛ Kiir cɛ wee thi̱n jäŋ ɛ ni kɔn ɛ lɛ society thop kɛ. Ma mi tɛk i̱ ciɛ man nan ti kɔ̱kiɛn ti nɛn kɛ jɛ wee mi lät kɔn ɛ jiɛk ɛ ka pal ni jɛ. Mi dee gɔaa kɛ dhɔɔran mi dee a tɛk kɔn kɔn jiɛk a iwee dee kɔn ɛ päl dhaat wun kɔn. Than dee nyieny ɣän nɛ kɔn dee kɔn ɛ päl dee kɔn ɛ jiɔ mɛn ɛ tɛk. Dee kɔn rɔ moc gua̱a̱m dee kɔn nyuuth thi̱n dee dhɔɔran dee tek yiey dee gaat kɔn dee kɛ tëk dee dɔŋ kɔn dee kɛ tëk. Kuäk kɛ ŋa̱rä kɔn kɔn nyieny kɛ kɔn dhaatu ca yɛ ŋäc kɛn ɣöö ŋu mi tɛ̈r kɛ kɛn. Kuäk mi ɛn ɣöö guic kɔn nɛy diaal ɛ kɔn nɛy li̱w ka Akobo West kɛn diaal. Bikɛ ni kiɛn ya la tɛkɛ condolences tɛ ram bi kamä wanɛ kä comment section. Tɛ condolences mi ca thok. Tɛkɛ condolences mi ca kam kɛ. Thilɛ yɛ. Ma na de ma kä mi kua ilɛ ŋa̱c kɛn thilɛ ni cäŋ ni message mi kua lɔ la̱r kɛ guel kɛ gaatkiɛn kɛ wee ca kɛ nä. Kä nɛy tɔ̱ mi can wee bä kɔn mi car kɔn nɛy kɔn la ji̱ ɣa̱c wee go̱o̱r jɛ wee ban wi̱dan ka̱m piny ala kɔn. Ciɛ kɛ ɣän cä go̱o̱r wee ban wi̱dan ka̱m piny ala kɔn. Kum kɛ kɛn yan wi̱dan ka̱m piny. Dhɔr lɔk mi nan bɛ thuu bɛ thil raan. Gaat tɛ ili̱w pan ɛn täämɛ ti kuɛ kɛ kuɛn wɛ nan Bol Makuei mi an wɛ guic kɔn ni kɛn irɛ kɔn cäŋ ni Bor ŋa̱c kɛ kɛ thi̱n wä kɛn kɛ ŋa̱ni kɛ wä kɛn kɛ muɔth nin cikɛ dee ni. Kɔn banɛ nhɔk wä bi dee bi gaat kɔn bikɛ li̱w ti muɔth nin kui̱ni kiɛn kɛn diaal. Kɔn irɛ kɔn lak ji̱ ɣa̱c wä mi ci gaar kɔn ci go̱r kɛ ni kuɛn. Mi cikɛ nyan kä kɛ ɛ wee ca jɛ lar kɛ wä kɛn thilɛ kuɛn mi kam kɛ bä gaar. No̱ŋ kɛ ni kɛ dugik waŋ gal mɔ Bor nan kɛn jɛn jiaar. Jɛ rɔ lat kɔn kärɔ ba no̱o̱ŋ kɛ riey nhial bɛ bi nyuur ba kam kɛ ba jiɔk kua gar kulɔ näk. Mi jɛ nan dee li̱w kɛ gaat kɔn rɛy dhuaar kä Greater Lɔw nan kɛ li̱w cɛ dee gɔaa wä dee kɔn päl kɔn yuac wä dee kɔn wä ko̱r ma mɛ cuɔ̱ŋ. Ciek ɛ ɣän ko̱r a cuŋ kä kɛ. Jiɔn kɛ kä ku nyuur gua̱thni kiɛn tekɛ thi̱n kɛ ilɛ ben gua̱thni kɔn kä cuɔn kɔn lɛ kap. Mi wɛ kän an ilar kɔn ji̱ a iwä ga ko̱r mɛ nä kɔn ɛ a mɛ cuɔ̱ŋ mɛn ɛ nyuur gua̱dan kɛn ji̱ ni kɔn a ji̱ kum kɔn ca bi lar. Kar kä bi Lɔw thuɔ̱k ar. Ciɛ gat kɔn bikɛ thuɔ̱k. Dhɔr gal ban liɛn muɔ̱ɔ̱n te mɛ ya da̱a̱. Kun dhɔr kua dɔŋ kɛ kɛn a gaat kɛ pay da̱a̱ kual juɔc dɔɔr ɛ pi̱i̱ni kɛ tɔ. Wäkɛ tɔ̱a̱t wi̱ni. Kä kuäni cam kɛ ba jiɛ wi̱ni. Kä nɛy ti kɔn la kap kɛ ko̱r kɛ kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ a ji̱. Ti ci ɣa̱c ji̱ ti dee ni bä ti lar kɛn ni jɛ bä jäl kɛn ni kɛ ri tik ni kiɛn bo̱o̱r nya juɔn ni kiɛn kɛn ni tɔ̱ dee kɔn guiɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ni thuɔɔk. Kä mi da̱k kɛ dhɔran kɔn ni ti kɔn la Lɔw dee kɔn riet i̱di. Yɛ Lɔw diaal ni kä wä bä thiee mäni ni East Africa a bee wi̱i̱ ni North Africa diaal kɔn ni ti kɔn la Lɔw dee kɔn nyuur dee kɔn a guiɛ i̱di. Nɛmɛ lät kɔn ɛn täämɛ guic kɔn a ciɛ mi gɔaa kä kɔn. SSPDF la nɛn ji̱ kɛ la ki̱ni kɛn wä yiëë. Kɔn i̱ kɔn tekä a iwä banɛ kiɛt a iwä tɛk kɛ ko̱r. The last kɛn Nuääri ti kɔn la Nuääri kɔn da̱ŋ ŋuan diaal palä wee ja̱a̱ŋ. Guɛy kɛ kɔn ala ni rian dɔɔr kui̱ kɔn ŋua. Guɛy kɛ kɔn ala kui̱ kɔn ŋua. Kɔn Lɔw kä min guɛy kɛ kɔn kui̱ kɔn ŋua kɛ jɛ. Ɛ ɣöö yiëëni ɣän kɔn ɛ gat luaak kɛ cuɔl ti kɔn ɛ ŋäc kɔn dho̱r kɔn. Ca dee ni ja̱a̱ni ca kɛ bi woc rɛy dhuaaran ca kɛ nak. Nɛy ti te kä Nathɛr ti ja̱a̱ŋ lɔl ŋɔw lual yak diaal kɛn ja̱a̱ŋ diaal kɛ 64 tribe diaal tekɛ rɛydɛ kä Nathɛr ka kä Burɛ Biey. Kɛ nɛy tɔ̱ te mi yiëëth Gaa-jiök kɛ kɛ. Dee Gaa-jiök li̱w tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nɛy ti yiëëth kɛ tɔ. Ɛ kumɛ South Sudan. Cikɛ Gaa-jiök rɔɔdiɛn. Kä Pan Jak bä tɛ̈t thi̱n kɛ 64 tribe diaal kɛnɛ thi̱n kä Pan Jak. Mi yiëëth ji̱ Pan Jak ɛn täämɛ but kɛ ko̱r ciaŋ ciɛ mi la tekɛ ko̱r. Yiëëth ni kɛn kɛ gɛ̈ɛ̈t ɛ kiɛɛt. Cikɛ ji̱ Pan Jak kärɔɔdiɛn ti waŋdiɛn la kɛn kärɔɔdiɛn thilɛ jɛ. Ji̱ Bentiu diaal ikɛ tɔ̱ ca ma kanɛ ni kiɛn ca kä kanɛ kɛn ta̱th kɛn duel gɔ̱rä kɛn. Kɛn ɛ carä kiɛn kɛ ma taarä kiɛn. Mi ku kɔn lɛ yiëë la kɔn Lɔw kärɔɔdan la pa̱ny kɔn piööri la Lɔw. La Gabal nyuuni kɛ kärɔɔdiɛn bi muɔr ŋuɔ̱n ɛ kärɔ bi ciɛn da̱k ŋuɔ̱n rɔɔdiɛn kärɔ. Dee kɔn guic wee a kɔn guic la nɛy ti dɔ̱ɔ̱r kɔn Lɔw. Te pɛl an tɛ wini. I̱ yɔ ca wee lat kɛ jɛ nɛmɛ bi liŋ ni wen nɛ i̱ ŋak i̱ cɛ thiay. Ɣän mi wi̱i̱ lar i̱ cɛ thiay. Bi kɔn ŋa̱cni kärayɛ mɛ wee nööŋ jɛ wini. Kärayɛ mɛ nööŋ jɛ ni bä. Gat guur. Kä ɣän mi wa nhɔn i̱ wen nɛ bi Lɔw bikɛ li̱w. Mi wa Lɔw bikɛ li̱w. Ɛn cuɔ̱c nan kulɛ curi ŋäk kɛ kärayɛ mɔ. Bä kulɛ wä cieŋ wini kɛ jɛ. Ɣän bä cieŋ dɔɔr mäni nɛy 100 years. Dee cieŋ dɔɔr. Kä mi wä dhɔran mi wanɛ ko̱r ɛ wä päl a wa wä ŋa̱c ciɛ ta̱a̱ ci Nuääri jɛ nɛn nɔ. Manan mäni a kɔn nɛy ti diaal kɔn cuc dɔɔr gua̱thni kɔn diaal banɛ wä cieŋ. Kɔn Lɔw mi wɛ känɛ an nyuur thi̱n ɛ canɛ nyuur a bia ruac. Ɛ banɛ lar mi lät kɔn mi rɛy dhɔran i̱ jiäkɛ. Wänɛ bia thuk bia thil ran. Nɛmɛ ɛ plan mi ca lat ɛ wur mi la cuali. Ɛ wur mi la cuali Makuei Lueth. Ɛmɛ ca lat ɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ plan ɛmɛ. Ɛ plan mi ca lat ɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ ti gaŋ kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛn kɛn. Tëëkɛ riet ti bia liŋ. Mëë dan ɛ bä Kuɔl Manyaŋ. Mëë cɛ ben kä Duk ca jiö buɔw duɔw diaal ɛ wee gar ɛ nɔmɔ te rɛy wanɛ mɔ nɔmɔ te rɛy lɔkä nɔmɔ gar mɔ jɛ pɛk go̱rɛ capdɛ. Mi ɣän lar jɛ mɔ ci liŋ kä rɔm mëë dan ɛ duɔl kɛ mɔ. Kä bia la lar. Kä kɔmɛ ca kin wanɔ ca lar kɛn. Mëë ci wur mi yɔal i̱ Puɔl Naŋ mëë cɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw mëë cɛ wä mëë cɛ ji̱ kɛ diaal ɔ juɔc Kiir. Cɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw cɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Cɛ duɔl kɛ Riɛk Ga̱a̱y la̱a̱c. Cɛ na jiök ɣöö nɛnɛ mɛ ci duɔthɛ. Ɛ duundun yɛn siasin kui̱da kɔn dee ni yɛ thuɔ̱k. Ɛ te mi ku kɔr lɔ nä te mi dee kɔn kulɛ guiy riet ɛ dan ɛ a lar yɛn ɛ jaw ni. Riet siasa mëë lar kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ ki̱p di kɛ lɔ ɣöö bikɛ pay kɛ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö bikɛ kulɛ lɔar kɛn ja̱a̱ŋ. Kä thil gua̱a̱m mi jek kɔn rɔ kä thilɛ gua̱a̱m mi da̱k ni unity lɔɔkä. Mana ca jiɛn jɛ ɣöö ba dɛy kɛnɛ mäc ba kɛ ka̱m yɛ bia rɔɔdun cu näk kɛ kɛ. Mi luɔt kɛn jɛ ɣöö dhɔl lɔɔkä kɛɛliw i̱ ɣöö bɛ la kumɛ South Sudan. Dhɔl lɔɔkä ɣöö bi te ni kumɛ South Sudan thi̱n. Ɛŋu mi wuɔc kɛn jɛ kä cɛ käm mëëdan thilɛ ɣac ɣöö mi ŋuɔth thi̱n. Cɛ käp from east to north to east to west. Ɛŋu mi wä jiɛn kɛ jɛ thi̱n kɛɛliw. Mëë jiɛc kɛ jɛ bɛ jiɛɛr i̱ lɔɔkä kɛɛliw bɛ kuak kuak kɛ diaal ɛ kɔn ɛ juɔc ɛn ji̱ ɣac ɣöö diaal bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ luɔc ni kä Juba. Kä bɛ dee mɔ kɛɛliw bɛ woc ɛ lɛ ŋu. Mi dee nyuur kɛ yiëë yɛ lɔ wä biacara la yɛn kärɔɔdun. A gör kä wen ɛnɛ lɔw ca gaatkun ca kɛ yo̱o̱ nööŋ tëë cam jiɛc tëë kɔn rɛy ti ma bo̱o̱th dhɔl thi̱n kɛnɛ wäl nyääk ca kɛ nööŋ kɛ Patuut kɛ Bul ma kuëë ca kɛ bɛ kiɛɛr rɛydun. Mɛ ca kɛ kiɛɛr rɛydun ɛ ca kɛ yo̱o̱ kam mäc ca kɛ jiök kɛ rɔɔdun nɔ lɔ nä kɛ rɔɔdun. Ni ɛn ɛmɔ mi canɛ car ruacdan a ruac kɛ ma bo̱o̱r ni yɛn i̱ dee kɔn rɛy lɔɔk kiɛ yɛn ji̱ kumɛ ti kɔn i̱ kui̱ kumɛ dee kän yar rɔɔdun luek. Ma bo̱o̱r dee na jiök dee lɔk dee kɔŋ jiök yɛn i̱ bia jiɛɛn i̱ ba jiök i̱ bia wä ni kä dɔk kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dee i̱ wä kä, cɛ dee i̱ wä kä Bar Gɛdhal. Ba riet tin kɔn i̱ jakä dhɔr kä däk kɛ ti ca design ɛ Kuɔl Manyang kɛnɛ wur mi la cual i̱ Makuei Lueth. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ ti diaal a ti ti nɛn yɛn kɛ ti. Nɛ mɛ mi ca design ɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyang kɛ wur mi la cual Riɛk Ga̱a̱c Kok ya la tetdɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Riɛk Ga̱a̱c Kok kä governor Pɔrɔ mɛ pay lat. Ɛ jɛn governor ɛ ca honor ɛ Kiir. I̱ jɛn governor nan gɔaa nɛ jɛn i̱ ci lät ɛ bum. Kɛ wen ɛn ɛ ci ciɛ man i̱ cɛ kɛ nä. Nɛmɛ ɛ kɛl kä tin kɔn tin ca rɛy dhɔaaran ca jɛ nööŋ wathakɛ mi ci bi thuɔ̱k. Kä wathakɛ wee ci bɛ thuɔ̱k bi lat kɔn. Min an ca lat i̱ ciɛn da̱ wan mɔ mɛ gɔaa. Min bit kiɛn tɛm bäth jal kɛn rɔɔdiɛn bäth kɛ mal i̱ wee lar kɛ jɛ thil ram mi yɔt ŋa mac. La lar i̱ jɛ bäny ɔ kɛ luc yɛ wee rɛy ciɛn da̱ŋ nan jɛ thiɛ ɣac ɣööni. Ɣac ɣööni a thin wurɛ dan ɛ ruac kɛ pieri ni yɛn i̱ wee thil mi ŋa̱c yɛ. Kä päl kɛ rɔɔdiɛn piny ɛ kɛn kɛ tin. Ɣän cä lat ni ɣöö ci ji̱ ɣa̱c ɣöö cikɛ dee yiëë kɛ kumɛ, kä cä lat ni ɣöö ci kumɛ cikɛ dee yiëë kɛ ɣa̱c ɣöö. Lakin kumɛ a bee kɛ ben ɛmɛ wal mäc bɛ bi yiëë ala jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ bi yiëë kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö la jɛn. Ci bi jiɛɛn ni gaat Cië Nyarkuac ba ci wee bikɛ wä wänɛ Cië Läŋ. Bi gaat Cië Nyɔŋ jiɛɛn kui̱ bi wä wänɛ Cië Nyɔŋ la. Nɔmɔ gat Cië mi thuɔ̱k gat. Gat ni kɔn gat dee kɔn kuɛth kɛ jɛ gat. Kä ca kɔn kuɛth kɛ jɛ bä. Kɛ yɛn i̱ kɔn kula wä ruac i̱ ci nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn i̱ cikɛ dee ruac kä duŋ lɔɔk kɛ wä näk lɔw rɔ cakɛ dee jiök gat lɔw wä nɛmɛ lät yɛn ɛmɛ i̱ jiäkɛ. Manani ma nɔ, manani ma kuɛth ni kɔn i̱ ji̱ ram lar jɛ nɔ, manani ma kuɛth ni kɔn. Ɛŋu ya kɔn lueek ɔ mɔ mi lät kɔn mi jiɛ ma ba kɔn lueek ciɛ ma nan. Ba kɔn lueek ji̱ käny, ba kɔn lueek ji̱ Pangak, ba kɔn lueek ji̱ Betiɛw. Ni ɛ ɣän ma ci wur jäŋ ɛ luɔ̱c cɛ ruac kɛ ɣä cɛ ŋä jiök kɛ thoŋ nath cɛ ŋä jiök biɛl mɛ lät yɛn ɛmɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱r mɛ lat kɛ mɔ wuni mi ci cɛ bɛ yɛ thu. Thilɛ kumɛ Kiɛɛr mi tɛ̈r kɛ ni yɛ thil kumɛ Kiɛɛr yɛ rɔ ri̱t bä ma yɛ loc jɔk. Mi ku kɔn lɛ ŋa̱c ɛ ko̱r mi ciɛ kɛ nɔmɔ kumɛ Kiɛɛr yɛn ɛ mi ku kɔn lɛ nɛn. Ruac naan inɔ mäni ja̱a̱m di yɛ kul nɔɔk di wee dee kän ca ko̱r mɔ ya yɛ käp. Ɣän ni yɛ lɔw mi nhɔk kɔnɛ diaal kɔnɛ te raar diaal te wi̱i̱n ti gööl. Wunä ruacni kɛ lɔɔk kɔn kɔn te kä Jubɛ. Wanɛ jiɛn kä lɔɔk kɔn kɔn te Jubɛ a ruac kɛ lɔɔk kɔn kɔn te rɛy lɔɔk kɔn. Nɛ mɛ mi wɛ kän yan yɛ käp cuɔ̱ŋ kɔn thilɛ kiɛn bi bä kap cuɔ̱ŋ thilɛ ɣac wä thilɛ riɛm ɔ can bi bä kap cuɔ̱ŋ. Ko̱r mɛ ciɛ ko̱r ɣac wä kɛnɛ kumɛ. Cɛ jiɛn thi̱n kalath. Cɛ jiɛn thi̱n kalath. Mi ji̱ ram ŋäc thuɔ̱k biɛ ŋa̱c wä ko̱r mɛ cɛ jiɛn kä kɛn party ni da̱ŋ rɛw. Bi ji̱ ram ŋäc thuɔ̱k rɛy tëë kädɛ yieenikɛ biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ jiɛɛn kä kumɛ ni da̱ŋ rɛw a i̱ ɣöö kɛn a ji̱ cɛ wä ala wä cɛ wä ciëëni. Ji̱n bi nhɔn mi jiääm mi ciek kɛn ɔmɔ ji̱ luaak mɔ te kä overseas, ji̱ luaak te kä North Africa, te kä East Africa. Bi nhɔn mi jiääm mi ciek kɛn ɔmɔ. Ma nhiat kɛ kɛn nɛy diaal ya nhiat tɔ ŋu yan yɛ nyɔn nhiat. Mi ji̱ ram mi te kä kui̱ a ji̱. Gat guur wä lor kɛn 64 twice, 63 twice ti kɔn ci duɔth jɔɔr. Wä no̱o̱ŋ kɛ ji̱ Bul Makuei yɛn gar tɔ no̱o̱ŋ kɛ. Bia ben kɛ kɛ la pa̱nykiɛn bik bi yiëë kɛ lɔ wala kɛn. Gat Lɔɔkä mi te rɛydiɛn bi nɛ cɔl SSPDF. Bi nɛ cɔl SSPDF kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti kui̱ a i̱ ɣöö kɛ piööri Nuääri. Kɛ piööri Nuääri muc ɣöö Lɔw kɛ piööri kɛ ɣöö ca kä ŋa̱c kɛ nɛy ti ca ŋa̱c ɣöö kɛ Nuääri kɛn. Thilɛ nɛy ti gööl göör kɛ rɛydiɛn. Lakin kui̱ mi nööŋ kɛ mi cia kɛ nööŋ wunɛ kä kɔn Lɔw nyuɔɔn. Nɛ mɛ cɛ jiääk ɛ wä kui̱ mi kä kui̱ kä mi jiääk ɛ la wac ci duɔr kä kui̱ kä mi jiääk. Cɛ jiääk. Kä ɣä riet ɛ ti kɛ kɛn kɔn dee kam yɛ. Ɣöö kɔn cuɔn nɛy tin kɔn tin kua kɔn lɛ com kä lueek kɛ kɔn kä ɣöö cuɔn a gaat kɔn cuɔn a kɛ thuk baaŋ cuɔn a dɔŋ kɔn kɛnɛ pay daap cuɔn a kɛ juɔc kɛ dɔɔr kɛ tɔt. Mal lɛ jɛ ɛn ko̱r ɛmɔ mi luk kɔn kɛ ma ji̱n lo̱w ni thuɔ̱k. Mëë cikɛ nyieny kä Akoba te rɛydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t kɛ nyam nyam ni kɛ kɛn Nuääri tëë kɔn dee te kui̱ kiɛɛr. Tëë ram ruac ni nɛɛ kä kɔn. Thilɛ ram ruac. Lakin mi ci wä jɔɔc ni pa̱ny kɔn kärɔ̱dan ka go̱rɛ car mi di̱i̱t gaar. Go̱rɛ car mi di̱i̱t wuni kä kɔn Lɔw. Nɛ mɛ cɛ car mi bumbum cɛ go̱r. Kɛ thilɛ cɔam bo̱r mi dee bi yuɔr yɛ mi puɔth tiɛɛk kɛ jɔk galam ni mɛ. Mi cäŋ mi kulɛ kuën thi̱n ku kɛn i̱ kɔn nak kɛ kɔn dämɛ kɛn i̱ kɔn i̱ kui̱ a ji̱ tin kɛn tɛɛ mi nɛn kɛ. Thilɛ kɛl mi te jɔɔdɛ mi ca kam kɛ mi ca kulɛ kam kɛ gaar thilɛ jɛ cäŋ ni mi duŋ tiit. Kɛn i̱ tɔ̱ mi ca wä guɛyɛ kɛ. Kɛn i̱ kɔn la lɔw wun tämɛ tin thuɔɔk tin lar kɛ jiɛ wän dhɔl ɔ bɛ gɔaa kɛ yɛn i̱ kɔn te kui̱ a i̱ ɣöö. Mi wee kɛn kɛn kɔn lar ɣöö kɔn bi nɛ nyuur in gua̱a̱r ɛn ɛmɛ kä Walgak dap ɛn ɛ nyuur ni kɛ thil ko̱r bi nɛ yɛ kap. Manadɛ ma cikɛ bi biɛt. Cikɛ bi biɛt. Kä nɛmɛ ma bɛ resolve jiäk kä kɔn. Really? A jɛ riet nan kualɛ lo̱o̱n ɛmɔ kä ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ duɔth la Lɔw kärɔ̱ mi kuɛ duɔth la Lɔw yi Nuääri diaal. Ci ku guic, ci ku bit, ci ku biɛt kua yɛl ɛ guic kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ku Lɔw kua̱r näk rɔ ci gɔaa ni näk ta̱a̱ la näk yɛn rɔ kɛ tɛ̈r kun ciɛ näk näk rɔ din a warap ɛn tämɛ thil ram ruac thi̱n.